Prime Minister Narendra Modi laga pra tai laga monthly radio program Mann Ki Baat laga 90th edition Sunday din address kurise. Radio program ke khuli kena tai pra 1975 emergency laga kahani pra shuru kurise. Modi pra Khelo India Youth Games laga dusra special feature te kotha patise. Ajikali hi thaka Khelo India Youth Games te khilari khan pra records bishi banaise koise. Pura 12 records banate 11 records to maiki khilari khan pra banaise. Modi koise Khelo India Youth Games te panchta indigenous sports bi shamil hobo. Etu khan ase Gatka, Thang-Ta, Yoga Asana, Kalaripayattu aru Mallakhamb. Modi pra Olympic gold medalist Neeraj Chopra pra Paavo Nurmi Games Finland te silver jitia aru Gurdan te gold jitia pra bi desh manu khan laga naam ucha kuri dishe koi kena khushi pra janaise. Saf safai laga kotha pati kena Modi koise ekta khas cycling rally Himachal Pradesh te chalu ase. Ekta cyclist group pra Shimla to Mandi cycle kuribo aru saf safai laga sandesh phelabo. Modi aru koise Karaikal, Puducherry te hodai din 1000 kilos laga letera jabra jama kuri kena segregate kure. Etu piche te organic waste ke ulai kena compost kure aru bacha letera khan ke alag kuri kena recycle kure. Puri, Orissa te July mohina shuru hobo thaka Lord Jagannath laga famous yatra te Modi koise jhanda khan naam kuri kena kam kuri kena ase. Etu khas occasion te Puri jabole. Modi pra janta khan ke anurodh kuri kena COVID-19 khilaf precautions lobi koise. PM Modi pra aru janaise desh te etia toh vaccine laga bhal hohai ase aru 200 crore bunchi bole manu pra vaccine doses loi kena ase duita. मेरे प्यारे देशवासियों, नमस्कार। मन की बात के लिए मुझे आप सभी के बहुत सारे पत्र मिले हैं। सोशल मीडिया और नमो ऐप पर भी बहुत से संदेश मिले हैं। मैं इसके लिए आपका बहुत आभारी हूं। मन की बात में अब एक ऐसे विषय की बात, जिसे सुनकर आपका मन प्रफुल्लित भी होगा और आपको प्रेरणा भी मिलेगी। बीते दिनों हमारे Olympic gold medal विजेता नीरज चोपड़ा फिर से सुर्खियों में छाए रहे। ओलंपिक के बाद भी वो एक के बाद एक सफल Dolphin School of Hotel Management. Admission going on. Overseas Manpower Supply License holder. The best destination for every students to get abroad placement. Now we are at Hotel Sip Tower, Purana Bazar, East Dimapur, Nagaland, Northeast India. From 30th May to 5th June. Visit for free career counseling. Helpline number 77971 88188.